Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Финляндиысь Лахти карын азьланьтӥське финн-угор калыкъёслэн конгрессы. Финн-угор но самоди калыкъёслэн кылъёссы, ивор вӧлмытонын пӧртэм пумо площадкаосты уже кутон, кивалтэтэн но кыл шедьтон но ужан, инкуазь, миграци юанъёс. Та ужпумъёс ӝутэмын вал толон конгрессын. Пӧсь вераськон ӝутӥськиз туннэ ваньмаз ик площадкаосын. Нимысьтыз пусйымон кыкез: со кивалтэт но граждан общество но финн-угор но самоди калыкъёслэн кылъёссы но лулчеберетсы. Анай кылъёсты дышетон амалъёсты ӵемысь ӵекто кунгож сьӧр тодосчиос. Кылсярысь, туннэ выльысь верамын вал кыл кар, языковое гнездо сярысь. Озьы Финляндиысь саамиос, пе, ужысьтызы кошкыса ик анай кылэз тодӥсьёс дорын ар ӵоже уло. Туж секытэн син азе пуктыны луэ та амалэз дорамы. Валамон, трос докладъёсын вераськон ӝутэмын кылъёсты утён сярысь. Тросэз соос пыкисько ЮНЕСКО-лэн кылъёсъя атласэз вылэ. Соя Россиысь тросэз финн-угор кылъёс бырон калэ вуэмын. Котькуд, шуом, статистикаын вань аслаз погрешностьёсыз но. И куке асьмеос кыӵе ке но огъясь информация бичаны тыршиськомы но, сое вераны калыкъёслы тыршиськомы, асьмеос лякъё шобретэз кадь со информациез бичаськомы, нимысьтыз сыӵе мур-мур эскеронъёс та ласянь асьмелэн огъя эскеремын ӧвӧл на, малы ке шуоно, куке асьмеос нимысьтыз кыӵе ке проблемаез басьтӥськомы, вань методика луыны кулэ одӥг кадь асьме элькунамы но, быдэс Россиын но, быдэс дуннеын но, шуом. Россиын улӥсь финн-угор калыкъёсъя нимысьтыз вераськон. Соослэсь кылъёссэс но лулчеберетсэс утёнъя трос юанъёс пусйиз Эстонилэн президентэз. Ми, бадӟым калыкъёс, юрттыны кулэ пичи калыкъёслы, верамын вал Томас Хендрик Ильвеслэн докладаз. Малые и уникальные финно-угорские народы, самоедцы, нуждаются в защите, в поддержке больших и сильных. Честны мы и в своей тревоге за сокращение численности финно-угорских народов и говорящих на финно-угорских языках в России. Это наша общая тревога за свою идентичность, которая была бы намного беднее без финно-угорских народов России. Но Россиын улӥсь финн-угор калыкъёс берло дыре асьсэос но асьсэды бадӟым будэм калыкъёсын шӧдо. Пичи вын-сузэръёслэн интыенызы соглаш ӧвӧл. Россия и наши делегаты открыты для равного и достойного межкультурного диалога. Диалога, в котором нет больших и малых финно-угорских народов, но в котором есть уважение чужого мнения и знание исторической правды, а не её фальсификация. Уго бадӟым Россиын ог-огдэ гажаса но бадӟымъяськытэк улыса гинэ, гань-гань но шукыръяськонтэк улон луыны быгатэ. Нош лыдпусъёс сярысь верано ке, та дырлы кунын 24 кылъёсын школаосын дышетскон радъямын, эшшо но трос 74 кылъёсты тодметэз сямен дышето. Соин но асьмелэн выжы калыкъёслэсь кылъёссэс утён но азинтон ӧрын сюресмы асьмелэн, асьмелы тупась луыны кулэ, пусъё конгрессэ лыктэмъёс. Асьмеос бадӟым Россиын улӥськом. Соин ик со модель, кудӥзъя уло со государствоос, со асьмелы уг тупа. И соин ик мынам туж уг поты вал, та конгресс мед луоз сыӵе ужрад, кытын асьмеос ог-огмылы тушмон луыса кошком. Мынам туж уг поты вал, чтобы асьмеос татын кин вылӥегес, кин улӥенгес, кин бадӟымгес, кин пичигес, кин визьмогес, а кин визьтэмгес, со сярысь вераськон медам луы кадь. Конгресс ужзэ азьланьтэ, 17-тӥ инвожое йылпумъянъёс лэсьтэмын но резолюция кутэмын луоз. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын хими ожтӥрлыкез быдтонъя Кизнерысь объектын кык выль корпус пукто. Отын люизит суретэн снарядъёсын ужалозы. 2018-тӥ ар пумозь отын люизитэн 200-лэсь трос боеприпасъёсты быдтыны луоз. Али Россиысь кивалтэтын эскериське хими ожтӥрлыкез быдтонъя объектъёслэн ужамзылэсь бервылзэ утялтонъя программа. Со 2022-тӥ арозь чакламын. Дуныз 53 миллиард манет. Экономикаез азинтонъя министерствоын эскеронъёсты со ортчиз ни, али коньдон ужпумъёсъя министерствоын эскеро. Уж кагазын пусъемъя, котькуд объектын уж 3-5 ар мыноз. Вераны кулэ, хими ожтӥрлыкез быдтонъя федерал программа улсын Кизнер ёрос мерлыко инфраструктураез азинтыны 5 миллиард манет пала басьтӥськиз. Тодыса улэ, кытын нылпиды. Таӵе куронэн вазисько туннэ анай-атайёслы МЧС-ысь ӧнерчиос. Каникулъёсы тросэз пиналъёс лагерьёсын дырзэс ортчыто, нош куд-ог нылпиос асьсэ понна калтырто, йыртэмало. Туннэ нуналлы нылпиосын сэрен тылпу потон учыръёс трос ёросъёсын пусъемын ини. Озьы Вавож ёросын пиналъёслэн тамак кыскеменызы 60-лэсь ятыр турын зуродъёс ӝуазы. Вазиськем потэ татын анай-атайёслы, уже кошкиськоды ке но, сыӵе учыр кылдэ бере, нылпиостэс гуртады кельтӥськоды шуыса, котькуд минутэ тодыны кулэ анай-атайёслы, кытын нылпиды мар каре шуыса. Тылпу поттон муг сяна, татын эскерыны кулэ но, куазь пӧсь возиське, тросэз нылпиос шуре, тыметэ пыласькыны мынозы. Элькунысьтымы 70 процентлэсь тросэз нылпиос гужем ӵоже лагерьёсын шутэтскозы. Со понна элькун бюджетысь 324 миллион манет висъямын. Та дырлы 700 пала гужем шутэтскон интыос пиналъёслы ӧсъёссэс усьтӥзы ни. Соос пӧлын Кузебай Герд нимо гимназиысь лагерь но. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Отряд бӧрсьы отряд школа азбаре вуэ. Пиналъёс ӟуч театрысь берто. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын гужем лагерь ӝыны толэзь ӵоже ужа ни. Котькуд нунал покчиослы мар ке но тунсыкозэ вае. Пиналъёсын ӵош туэ лагерьын шутэтске Эстониысь нылаш Илика. Мон чужанай доры лыктӥ. И мон татчы каждый гужем лыктӥсько и чужанаен вераськисько. Илика аслыз трос эшъёс люказ ини. Соосын ӵош удмурт но ӟуч кылъя тодон-валанъёссэ муромытэ. Нылашлэн верамезъя, котькуд нунал выль яркыт тодэ ваёнъёс кельтэ. Таиз но кематэк уз вуыны. Внимание! Марш! Погнали! Давай! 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 Учкимы туж бадӟым тараканъёсыз. Соослэн хозяин вераз, что со футбол, а вообще-то со гонка. И отын самый тросгес вормись вал номер одӥг. Таяз аре гимназиысь нылпи лагерьын шутэтскон понна 150 пала интыос висъямын, нош мылкыд карисьёс солэсь но трос вал. Тямыс отряд, соос пӧлысь куинез спортивной. Одӥг отрядмы выре ушуэн, мукетъёсыз хоккеен, куинетӥез, ну, огшоры сыӵе спортивной, о ведь, эстафетаосын выро, бассейнэ ветло. И вить отрядмы, кудъёсыз, ну, пӧртэм ужрадъёсын выро. Эшшо одӥгез пусйымонэз: лагерьын нылпиослэсь тазалыксэс юнматонъя нимысьтыз программа ужа. Туэ нылпиос быгато басьтыны массаж и ЛФК. Тодӥськомы, асьме нылпиосмы тросэз висё сколиозэн, о ведь, сколиоз ини. Вот сое тупатыны тыбыръёссэс, позвоночникъёссэс, со, конечно, туж умой луоз. ЛФК но, массаж но. Массажъёс али трос услуга сыӵе сёто, но со котькытын но дунын. Соин ик нылпиос татын басьтыны быгато массаж дунтэк. Лагере покчи но шор классъёсысь пиналъёс ветло, нош бадӟым классъёсы потэмъёслэн мукет бурдъятӥсез. Татын соос тямысэтӥ классэ выжем Соня Никитина сямен асьсэды вожатой луыса эскерыны быгато. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пӧсьтолэзьлэн нырысетӥ нуналъёсаз 25 ар тырмонзэ пусъе «Иднакар» газет. Чебер юбилейлы шумпотоно кадь но, газетчиос мылкыдтэк учко азьпала. Секыт югдур кылдэмын коньдон ужпумъёсын. Газет поттонын али ужа 10 адями, асьсэлэн юртсы ӧвӧл. Типографилы но араз «Иднакарлэсь» 16 сюрс экземплярзэ печатланы 600 сюрс манет кулэ. Элькун юрттэтэ газет понна секыт ныпъет луоз. Глазов ёросын потӥсь «Иднакар» газет 25 ар ӵоже уйпал удмуртъёс понна матысь эш луиз ини. Арняяз кык пол со вуттэ лыдӟисьёсыз доры ёрослэн улэм-вылэмез сярысь иворъёсты, тодматэ культура но искусство удысысь выль нимъёсын, ӝутэ бамъёсаз лэчыт ужпумъёсты. Но туэ коньдон тырмымтэен валче газет пытсаськыны быгатоз. Туэ арлы «Иднакарлы» аренда понна но типографилы тыронъёслы элькун коньдэтысь 25 процентэз гинэ висъямын. Таӵе секыт армы милям ӧй на вал. Кылдыса 90 аръёс, туж секыт аръёс со вал ук бен ведь. И кызьы ке государство со аръёсы газетчиосты поддерживать карылӥз. Сыӵе секыт югдуре ми ӧм сюрылэ ноку но. Тани уждун ласянь но, сэре бадӟым тыронъёсмы люкаськемын туннэ нуналлы вал типографилы. Вотка ёросын тросгес ӟуч гуртъёс, но «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзэтэз удмуртъёсын туж мылокыдо ужа. Котькуд гуртын вань азьветлӥсьёс. Кукуй гурт удмурт лулчеберетъя центр луэ. Отын трос гинэ сяме пыӵам ужрадъёс ортчыло. «Удмурт Выль ар» шулдыръяськон, «Чеберинка» конкурс, тужгес но аспӧртэмлыкоез вожвылъяськон — со табань сиён. Котькуд муниципал кылдытэтысь лыкто куноос пыжем табаньёсынызы. Кыӵе гинэ но табань уг пыжо: чорыген, губиен, сугонэн, ну, вераса но уд быдты. И сыӵе конкурс со луэ. котькуд муниципал кылдытэтлэн ӝӧкъёсыз асьсэлэн луо, и отын кадь соос верало, кызьыгес со табаньзэс пыжизы, кызьыгес ческытгес луоз, и собере уже кутске шулдыръяськон. Ӵукна понна та ваньмыз. Кыӵе иворъёс ваёз выль нунал, ӝыт возьматонамы. Пумиськытозь.